Maring Bali. Daweg gunung. Inggih. Sané mangkin jaga critayang titiang. Indik jagat Bali daweg riin. Prabu Luwih. Daweg riin ring Bali madeg agung Ratu Luwih pisan. Jaya pangus parabida. Sang Prabu Madeg Agung daweg punika maparab jaya pangus. Ring panarajan mapuri. Genah purin Ida Sang Prabu Jaya Pangus. Tan sios wantah irika ring panarajan. Wicaksana ngénter gumin. Prabu Jaya Pangus Madeg Agung wicaksana pisan ngénter jagat. Nah. Raris wénten cing karauh. Daweg Jaya Pangus Madeg Agung wénten cik rauh ka Bali. Tetuekipun madolan. Tetuek cik daweg punika rauh ka Bali jaga maadolan. Sareng istri siki. I cik rauh ka Bali sareng okané istri asiki. Nggih. Jegég ayu pesengan oka. Okan I Cik jegég pisan mapesengan kang cing wiyé. Mapraba jaya pangus. Inggih. Sapunapi Prabu Jaya Pangus duk punika? Lolot asiring kang cing wiyé. Daweg punika Prabu Jaya Pangus ring kang cing wiyé lulut asih. Nggih. Bagawanta mapaoting. Raris Bagawanta Ida ngaturang pawungu ring Sang Prabu. Ratu Jaya Pangus Gusti. Ratu Prabu Jaya Pangus tedung jagat Bali, Palungguh I Ratu. Ampura titiang iwarda. Pinih ricin titiang ewerda nunas ampura ring Palungguh I Ratu. Matur pawong ring Gusti. Ampurayang titiang purun ngaturang pawungu ring I Ratu.